Öncelikle şu an kendimi tamamen sağlıklı hissediyorum. Sakatlığımdan çok şükür ki eser kalmadı. Bu dünyada en mutlu olduğum yer basketbol sahası. Nasıl ki bir tiyatrocu sahnede, bir oyuncu sette ne kadar mutluysa ben de sahada o kadar mutluyum. 6 ay kadar sahalardan uzak kaldım. Sakatlık sporcudan yani belirli bir zaman çalsa da birçok şeyi kaybettirse de formunu olsun, zamanını olsun, takım arkadaşlarıyla maçlara çıkamamaya olsun. Aynı şekilde de 6 ay içinde birçok şey kazandırıyor. Benim bu dönemde çok yalnız kalma şansım oldu, kendimi geliştirme şansım oldu. Geleceğe yönelik zaman zaman planlar yapma şansım oldu. Kendimi geliştirmek için nasıl adımlar atabilirim bunları düşünme şansım oldu. Tabii ki burada koçumuzun ve diğer antrenörlerimizin de takım arkadaşlarımın da bana desteği çok fazlaydı. Onlar da desteklerini hiçbir zaman esirgemediler. Gün ve gün adım adım bu sakatlığı 6 ay sonunda tam 189 gün sonra ilk maçıma çıkarak atlatmış bulundum. Gerçekten müthiş bir kadromuz var. Hem başta koçumuz zaten Avrupa'nın en önemli koçlarından bir tanesi. Aynı zamanda çok tecrübeli oyunculardan ve çok yetenekli genç oyunculardan kurulu müthiş bir kimyası olan bir takımımız var. Umuyorum ben de bir an önce bu takıma adapte olurum ve elimden gelen her şeyi tüm maksimumla beraber sahaya koyabilirim. Öncelikle ilk hedefim sakatlanmadan bir saniye önceki bir kana dönebilmek ve daha sonra tekrar onunla bir yarış haline geçip onu geçebilmek, kendimi her anlamda geliştirebilmek ve yaşım ilerledikçe en verimli çağımda da her alanda başarıya ve başarılara takımla beraber ulaşabilmek. Gerçekten sakatlığım süresince çok fazla mesaj aldım taraftarlardan. Hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Onlar da benim ne kadar kalpten oynadığımı, saha içerisinde ne kadar azimli oynadığımı biliyorlar. Umuyorum ki bir daha hiçbir zaman bu kadar uzun süreli bir ara vermem. Onlar da beni bu kadar beklemek zorunda kalmazlar.